Gelahna kita banci dewasa kiniteken, la bagi danak-danak rusur, iombang-ambingken, ijole-joleken angin pengajaren, keadaan kegeluhen. Tapi dewasa, erlajar kita seh ku bas tingkat kedewasan Kristus si serta. Desken kedewasan kula. Kula enda, kulanta e igelari dewasa, adi kerina organna, kerina bagian-bagian tubuhta enda erfungsi bagi arusna. Bage pe, i bas kinirsadan kinitekenta selaku kula ni Kristus, adi sieteh i ja inganta ras kai fungsinta, janah erguna kita i je, tentuna meherga siakap kita. Kita lit i bas gereja enda labo gelah reh. Kita lit i bas gereja enda labo gelah je saja. Kita jadi anggota perpulungen labo gelah gelarna jadi anggota saja. Adi bahasa Nambelawan enda la kueteh kai. Adi arah kuta ntah nina, labo gelah celnat saja. Numpang gelar saja, adi celnat saja bareh pe celnat nge, tapi mesui. Kurap pe celnat nge je, tapi lo kita pang cidah-cidahkenca. Bicara lit jenda kurap ndai, buni-buniken nge. Keberadanta tandana kita enggo dewasa, i bas kiniteken, berfungsi kita, sieteh kai gunanta, i ja kita, labo asal lit saja kita i je, gelah tertulis gelarta, mela kita genduari, lanai tertera kita i je, la kita terhitung i bas anggota perpulungen. Tapi, uga kita banci ncidahken kinirsadan e. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Minterku lebuh gelarNdu, adina lit kebiaren, Kam ngenca pengendesenku, Kam Bapa, si natap-natap geluhku. Oh. Kalian dengar itu, Kesia? Apa kata Bulang itu? Nah. Nah. Sekali nari tergedangen ban, tergedangen ban nindu kila. Sekali nari tergedangen ban laguna nindu. Nah, udah dengar? Nah, semangat dong. Semangat remaja, mantap. Iya kan, mantap itu kan? Nah.